Kun mah beliata ali dewata hamanami nadi banua gijang hodo haroroan isaluhut silehon-lehon nadenggan dohot na sauli basa na mauliutus upasatami masyanan lehon mi tuhami pilihan nami tuho sejalomai gabe wap na khusus di julum pasu-pasu mai jalaramoti asahu parasiang hami pilihanon patibulhon harajan mude tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite terdim asalamu tardahami godang ni silion lehon mi tuhami asalam girgirhami madok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmahita mangido tutuhata marhite-hite tangyang aliyamanami aliyamanami saya benar badia kabarmu saya roh harajanmu saya sama menerhami bantuan semuanya menggijang lama Tuhami sedarion hanguluan siapa hari saya sama dosa namin semua panesan dosa nidungan nama dosa Tuhan na kami tegat Tuhan cuma lalu mahami sen pangako ehoro na punah rajau Lori hasangapon seliling-lilingnya amin asini rohani itu hatta Yesus Kristus do tolong rohani debata hamata dot persauran itu di perbadia mah madongani hamusaluhutna Udul mahita laos marpotoma pengantin dot perdita alai tetap ma pakai alat pelindung diri dah. Iya, sebentar aja mau bisa ya? Bisa. Iya, disemprot aja. Dang masukna. Ini pendeta pakai ini, jangan pakai masker. Mau lihat yang mana di Tuhan, mau lihat yang mana di kita selalu nak. Dumo bima, yamanami, inanami. Bangunan Uria, naparade partikianon, sooni yamang pendeta, anggiat ma hata itu hata, na pinasahat na tuhitan bumi ma, diboru nami dohot helanami, marhite nong macalo pasu-pasu pardongan saripeo, siat tuhata di bagasa sadarion. Marhite na posol itu hata masih marwan kuata sai pasu-pasu na tukumay dinasida di anak kota dinamamuka pakdo masari peor dinasida so konima atau mo natin rohanami tu aku pakulan udah nami dumo bima pendeta so koni bagian musik Orlanis oke Songoni malumo ini kita para deputa tua situ orang umumna khusus nama para